Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx buangh taux yie Liuz Hiaang. Ih zanc naaiv mbuo yiem nyei zeiz-zeiz oc. Ih zanc buatc jienv naaiv zeiz-zeiz gu'nyuoz oc. Mba'hnoi wuov yie uix jai camv nyei, yie maaih jai nyeiz 10 lengh norm nor. Liuz ih zanc naaiv nyei jai nyeiz mv camv aqv, maaih buo norm jai nyeiz hnangv. Liuz nyei zeiz-zeiz mv baac waaic nzengc aqv. Liuz yie aengx daaih zorc zeiz-zeiz, yie aengx ziux deix video an jienv naaiv ช่อง Iu-Mienh bun mienh muoz-doic daaih caux jienv yie daaih nziaauc, daaih caux jienv yie daaih zorc zeiz-zeiz oc. Daaih mangc gaax nyei zeiz-zeiz hnangv haaix nor, gan jienv daaih oc. Ih zanc naaiv yie dorh mienh muoz-doic daaih mangc nyei zeiz-zeiz ndaangc oc. Mangc gaax nyei zeiz-zeiz waaic nzengc aqv. Mv duqv daaih zorc. Kungx zoux diev nyungc gong, kungx mingh ndeic zoux gong hnangv liuz, zeiz-zeiz waaic mbaang nzengc, huv nzengc aqv, wuonx jai mv jienv aqv ih zanc naaiv aqv. Ih zanc naaiv yie gomv deix dorngx naaiv daaih bun jai buoqc jaux haic, bun jai bueix haic naaiv yiem norm dorngx. Liuz lungh hnoi zanc, mv deix dorngx naaiv yie aengx weih mv deix dorngx daaih bun jai yiem mv deix dorngx naaiv mbuonc nie haic, lorz ga'naaiv nyanc haic yiem mv deix dorngx. Liuz ih zanc naaiv nyei jai maiv camv aqv. Yie gorngv yie aengx nqenx deix daaih yiem wuov huaav bung wuov nqenx daaih taux norm dorngx daaih liuz, yie zuqc nqenx guangc deix ninh ba'laqc jangv haic. Nyei zeiz-zeiz naaiv yie nongc naaiv nyungc ga'naaiv daaih kaaix kaux naaiv oc. Nongc nyungc ga'naaiv daaih kaaix kaux naaiv weih jienv ga'hlen liuz aengx weih jienv gu'nguaaic. Gu'nguaaic naaiv yie mv baac nongc naaiv daaih kaaix kaux weih jienv. Gorngv hnangv weih nor, wuov norqc wuov ninh haih daaih nyanc jaux nyei oc. Ih zanc yie mbuo naaiv wuov norqc fanh mbopv mun nor, wuov norqc, mbuo maaih nyungc norqc nor, yie mbuo deic-bung naaiv heuc norqc fanh mbopv mun nor, naaic ninh haih nyanc jaux nyei. Liuz mv baac domh jaangv wuov haaix, domh jaangv nor mv gaengh buatc jiex orqc, mv gaengh buatc jiex wuov domh jaangv wuov, yie mbuo mv norm deic-bung naaiv aqv. Liuz maaih wuov norqc fanh mbopv mun hnangv naaic hnangv. Wuov huaav maengx ninh nyei jai yie wuov zunv nzengc wuov nyei aqv. Liuz hitv dangh yie daaih zorc mangc gaax nyei zeiz-zeiz waaic nzengc, wuonx jai mv jienv loh mangc gaax naaiv. Hitv dangh yie daaih zorc zeiz-zeiz oc. Naaiv yie zorc ga'nyiec zeiz-zeiz ndaangc oc. Ga'nyiec zeiz-zeiz naaiv jangv jiex huaav mingh liuz, yie weih, yie zorqv deix naaiv caeqv guangc mingh, yie weih taux norm dorngx hnangv. Yie zorc ga'nyiec ziangx ndaangc liuz, yie cingx daaih aengx mingh zorc wuov gu'nyuoz zeiz-zeiz. Ih zanc naaiv dongh a'cingx jaang yie ziux bun mienh muoz-doic mangc nyei zeiz taux huaav maengx norm dorngx wuov. Ih zanc yie zorqv mv deix naaiv caeqv guangc yaac oc. Caeqv guangc liuz nqenx gan norm dorngx jiex hnangv. Mv deix naaiv yie wuov, nyei jai zoqc daaih liuz nyei jai mv camv aqv. Liuz mv deix naaiv yie mv weih aqv. Yie zorqv caeqv guangc aqv. Liuz yie nqenx gan norm dorngx jiex hnangv. Liuz mv nzunc yie zorqv ga'nyiec naaiv zoux ziangx aqv. Liuz hitv deix dangh yie aengx mingh zorc wuov gu'nyuoz zeiz-zeiz oc. Ga'nyiec naaiv yie hnangv nor weih. Yie zorqv ga'mbuangv weih jienv ga'ndiev, liuz gu'nguaaic nqanx aqv, zorqv wuov da'kaaix kaux hnangv nor naaiv weih jienv. Da'kaaix kaux hnangv naaiv, naaiv weih jienv ga'hlen, liuz aengx weih gomv jienv gu'nguaaic. Gomv jienv gu'nguaaic mv dungx bun norqc o haaix nyungc haaix bieqc duqv. Liuz mv nzunc naaiv yie aengx mingh zoux wuov gu'nyuoz zeiz-zeiz, aengx mingh zorc gu'nyuoz zeiz-zeiz aqv nzunc naaic. Naaiv gu'nyuoz zeiz-zeiz hnangv nor oc. Gu'nyuoz zeiz-zeiz yie daaih mv zorc ninh lauh haic aqv. Mangc gaax naaiv. Ih zanc naaiv jai-lauz, wuov norm jai-lauz nor maaih jienv jai buoc jienv nyei. Mv deix i norm jai-lauz nor kungx mv maaih jai buoc, mv maaih jai nyeiz buoc. Huv nzengc aqv oc. Ih zanc naaiv huv nzengc aqv, wuonx jai wuonx mv jienv aqv. Mv nzunc yie daaih caeqv daaih liuz aengx zorc siang. Ih zanc naaiv yie caeqv guangc nzengc aqv oc. Dongh wuov latv wuov deix wuov yie caeqv guangc nzengc aqv. Zengc naaiv, dongh yie mv caeqv naaiv, naaiv ninh mv latv, ninh corc nongc duqv nyei. Naaiv jiem nyei mv deix naaiv. Mv deix naaiv mv latv. Liuz dongh wuov latv wuov deix wuov yie caeqv guangc nzengc aqv. Ih daaih yie mingh gaeqv hauv daaih aengx ganh zoux siang. Ih zanc yie gaeqv hauv dorh mingh zoux zeiz-zeiz naaic, hauv yiem naaiv zeiz-zeiz ga'hlen oc. Hauv daaih yiem naaiv zeiz-zeiz ga'hlen. Yie gaeqv dorh mingh aengx zorc. Gaeqv nyungc hauv, nyungc hauv naaiv mv hlo oc. Longc ba'seix jaang haic hnangv, faix nyei. Ih zanc naaiv yie zorc ziangx zeiz-zeiz daaih loh. Naaiv yie zorqv caeqv wuov hauv, hauv latv wuov guangc mingh liuz, yie aengx ganh gaeqv siang-hauv daaih zorc jienv ziangx daaih. Ih zanc naaiv maaih biei qongx oc. Huaav yietc i buo biei, biei qongx. Naaiv liuz yie zoux jienv gaengh nyei. Ninh gaengh naaiv yie zorqv wuov ndiangx-benv, ndiangx-latv wuov naaiv mv benx aqv. Naaiv mv benx longc aqv. Liuz ih zanc naaiv mbuo zoux wuov za'gengh gaengh benx nyei. Naaiv biei qongx maaih biei norm gaengh. Liuz hnangv maengx norm wuov jai-lauz naaic mv gaengh maaih jai naaic, jai jangx zunc mingh, buoc jangx zunc mingh oc. Liuz norm naaiv buoc lamh zunc aqv. Norm naaiv, norm zingh nyeic naaiv buoc lamh zunc aqv. Ih zanc zingh nyeic dorh dorn yie mv qongx oc. Mv qongx naaiv yie nqenx daaih bun zingh nyeic dorh dorn. Gu'nyuoz wuov benx zingh nyeic dorh dorn lunx. Ih zanc naaiv mv lueic naaiv ninh wuov lamh ninh maa lamh deix aengx ndaauc jaux duqv aqv. Mv baac wuov mv gaengh ndaauc jaux naaiv, naaiv ninh dorn hlo aqv. Naaiv mbu'ziex norm mv bei yie mv baac saauv mv hingh daaih 10 lengh norm, aav lamh deix zaaic 20 norm aqv, deix yie saauv mangc gaax. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15 norm. Naaiv ih zanc naaiv lueic maaih 15 norm. Liuz aengx gu'nyuoz wuov aengx maaih lueic nor, wuov jiex jangx zunc daaih faix nyei. Liuz naaiv mbuo daaih mangc gaax, mv norm zingh nyeic ninh buoc mbu'ziex norm jaux oc. Mbuo daaih mangc gaax. O, mangc jaux hnangv lorqc, mangc gaax. Buoc mbu'ziex norm. O, buoc camv nyei. Biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10, 11, 12, 13, 14, o, 14 norm jaux. Haih mangc gaax mbu'ziex norm jaux. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 norm jaux. Naaiv buoc lamh zunc aqv oc, buoc duqv wuov 10 lengh hnoi aqv, 12, 13 hnoi aqv, lamh deix zunc aqv.